Mis locos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Últimamente, mira, aquí les traigo a Geisha, o sea, como Shadow Joy humana versión esta. Aquí tenemos a su animal espiritual. Últimamente, espero que les esté encantando. Y bueno, le hice la versión de anime. Espero que les encante mucho. Mira la ropita bonita que tiene, que yo la hice. La hice con plumón, obviamente. Y bueno, espero que les haya encantado mucho. Suscríbanse. Bye. Chao.